Mũlandi Mũthiani na Alice Kamende wa Mũlandi. Nĩ akũũ na nĩ ainawa o aingĩ. Mũkũũ ũla ndalea ũmũlilikana etawa Peter Mũlandi, nake no mwalimũ, nĩ retired. Numĩte mũsyĩ wa kĩsomo. Mũsyĩ ũsu wĩ alimũ mũonza, aũme na aka. Kwoou naw'o nĩweesĩ vata wa kĩsomo, nĩwatũsomethisye. Ĩĩ. Thank you so much. Kĩla kĩngĩ, kwa ĩvindanĩ yĩĩ, nathamie Kĩlũngũ ndwĩe Mwania, Mwania Kitise Division, Kitise Kĩthukĩ Ward, for the last 42 years. Ndwĩe Kitise. Ĩĩ. Okay, thank you so much. Nĩtwakũmanya, na ningĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũtavye ũkĩte ta ũũ. Ũmũnthĩ ndyũkĩte ta mwalimũ. Ũmũnthĩ nũkĩte ta mediator. I'm a professional, certified professional mediator, a chartered mediator, a member of the Institute of Chartered Mediators and Conciliators. Ĩĩ. Elesya mwĩthukĩĩsya mediator nĩ ũũ na maũndũ make nĩmo meva? Mediator nĩ mũkwatanĩthya. Ĩla andũ mekalanasya mambĩanĩa me ndũũ mũno, manasya mũndũ ũla wonaa ta mũeni, no mũnyanya mwĩkĩte mũtesene, lakini mwamanyana ĩndĩ mũyĩendeea na kwĩtha mwĩ ndũũ, na vaa katĩkatĩ ũkũkakwata ngananĩ, itumi no syũke andũ makalea kũeleanwa. Mavinda maingĩ andũ aingĩ malea kũeleanwa, amwe nĩmosaa mĩao mokonĩ, kyu nĩ mavĩtyo. Angĩ nĩmasembaa kotinĩ, kyu nĩ kĩseo, nũndũ koti nĩatĩĩaa mĩao. Lakini nao nthĩnĩ wa mediation, nĩtwendaa tũkaete ũũsĩano ũsu waĩ vo mbeenĩ. Nthĩnĩ wa kotinĩ, we have a winner lose situation. Ve mũsindi na ve mũsindwa katika kotini. Lakini katika mediation, we have a winner winner situation. Nũndũ twenda ũ restore the previous relationship, kana ngwatanĩo ĩla yaĩ vo. Nũndũ mweesene kuma tene, mũtenamba ũvike vaa mwĩsĩ mwĩmbe ũemanwa. Nĩ organization kana nĩ kyaũ? Mediation yĩnasya nĩ kĩndũ ũsomeaa. Yĩnasya nĩ certified professional mediator. Na nga accreditiwa nĩ judiciary, Kenya judiciary. Kwoou nĩ mediator katika, nyie neekie internship yakwa kana mentorship yakwa Milimani Law Courts. I've been a mediator since 2018, Machakos Law Courts. Nĩnĩkĩte Milimani, Machakos Law Courts, and lastly now I'm at Makueni. Kwoou kw'onthe nĩ asainiwa makwani nĩ koti. Makwani ma andũ mastakanie mũndũ na mũndũ. No tũeleane kana makwani me mĩthemba. Ve makwani ala seriously criminal. Asu maandoeawa in the Criminal Procedure Code. Polisi na andũ asu mũvĩa ũsu ũkalikanaa mo. Lakini ve makwani angĩ nao civil. Mũndũ na mũndũ. Mũtũa na mũtindi, kana ndinda na ndukũ. Asu me ũndũ makwatanie, either makĩte o biashara, na ũmwe enda ũsembesya ũla ũngĩ. Yu vandũ va ũũ asembya, matwaane kotinĩ, na vaithi ũmwe akasinde, na ũla ũngĩ aisindwa. Yu vatiawa na kũlea kũeleanwa. Nũndũ kĩla mũndũ ew'aa endaa ethe e mũsindi. Lakini kwa twoka katika mediation, vethaa ve vata wĩthĩe vai mũsindi na vai mũsindwa. Nũndũ twenda ũtũngĩĩa andũ ĩla yaĩ vo mbeenĩ, ĩla mwakũnaa biashara, kĩla mũndũ akakwata vaita. Kana ethĩwa no wĩa mwathũkũmaa ĩmwe, ona vaa andũ me o wĩanĩ, no maemanawa. Na yu vandũ va ũmwe aĩkye ngoo avuta ũ wĩa, no maĩle ĩkala nthĩ makũlya yo tũemanĩwa kĩna wĩa ti na witũ. Mũineena. Na tũineena. Kwoou vata nĩ kũneena. Mediation nĩ kũneenany'a. Tũeleanwe. Yo thĩna nĩ mwaũ, na twaĩle kwĩka ata nĩ kenda tũkaendeea nesa. Ĩĩ. Thank you so much. Nĩona ta wĩ ũnathengea kũsũngĩa ĩkũlyo ĩla ngwendaa ũkũlya next. Nthĩnĩ wa mediation, nĩ cases ta syĩva ila mũtonya kũ handle? Na ve makoani amwe mũtesa kũ handle nthĩnĩ wa mediation? Ĩĩ, makoani nasa nĩ mĩthemba. Ĩkoani ya criminal. Ũsu wĩ wĩa wa criminal procedure code. Ũla wakosie nũũ, ũla wakosie nũũ. Isu syendany'a. Na isu syaandoewa nĩ court. Ve makoani angĩ, o na meo ma andũ elĩ, maĩlĩte kũatĩĩwa mĩao. Ũkethĩa there is a legal procedures. Na koti nĩyo yĩdecideaa ĩkoani yĩĩ tũyĩtwaa na nzĩa yĩva. Yu kwa ngelekany'o, andũ maĩ na biashara, na biashara wavya. Na katika kũvya weethĩa ve mũndũ atũmĩie nzĩa itaĩlĩte, akua malĩ nyingĩ kwĩ ũla ũngĩ. Yu no moke, yu no tũke mediation. Lakini mũndũ watũmĩie nzĩa sya kũyĩa ũngĩ, either forge, kyaĩle ũsainiwa na andũ meana ũna, ekĩa saii ũla wake na ila ingĩ sya andũ angĩ akĩaite, amo matekĩte, a forge. That's a criminal case. Nĩ biashara. Nĩmwathokoanĩie vo, lakini vu nĩw'o ve mĩao yaĩlĩte ũatĩĩwa. Tĩmanye nũũ ũla wĩwaĩkie kĩla wrong. Kyu kĩu, yu nĩ ĩkoani yaĩle ũtwawa legal, kwĩatĩanĩa na mĩao. We ũtũlĩte mĩao ya ũforge syĩtwa ya mũndũ kana saii wa mũndũ aĩle kwĩkwata. At the end of the day, yu yasilĩlwa, koti yose mwanya. Lakini mavinda amwe tũkaa tũkethĩa, ũũ nĩ ana andũ meonanĩsya kwa ngelekany'o, syana syonanĩsya malĩ yatiiwe nĩ ĩthe. Na ĩkoani yĩkala kotinĩ ta myaka 10, 20. Na andũ yĩmwe ĩminĩte myaka 28 kotinĩ. Syana syĩneenasya malĩ yatiiwe nĩ asyai. Ala mambĩĩie me andũ aingĩ. Yesa kũka kwĩtĩkĩla nũndũ me wane malĩ. Out of andũ ala the total number, weethĩa three quarters ya andũ ala ma mũsyĩ, ala maneenea malĩ ĩno meetiwe, vatiele just a quarter. Kwoou ndwonia vaa ve andũ mataa benefit kumana na malĩ ya mũsyai woo. Sure, sure. Lakini yu twooka katika mediation. Court, ĩla nĩ ĩkoani ya ikotinĩ na court ya decide twa mediation. There is always a court magistrate ũla waĩlĩte ũsisya ĩkoani yĩĩ nĩyaĩle mediation yaĩle. Yu yĩu yanenganwe, ĩsu nĩtawa court mediation, annexed mediation. Kwoou katika court annexed mediation, mediator anengawe ĩkoani yu nĩ court. Na aithi, aita andũ asu tũsyĩtaa parties, ngalĩko syonthe, kai twĩkale nthĩ mesanĩ, yo twĩneenanĩsye kyaũ? Mayeteela ĩtawa case summary. Twĩneenanĩsya kĩndũ kĩna, ilistiwa, one, two, three, vala syũvika. Na ĩndĩ tũyĩsa kwĩa, maekre yu twekala nthĩ, vate ndietie syayo, nene ingĩ syayo. Tũilyĩ nthĩ, tũyĩeleanwa ĩ, syonthe ila syeetĩkĩlanwa nĩ nzeo. Ii nĩsyo tũũneenea. Yu, that is a case summary. Twĩneenea syĩndũ ii. Aa meetete syoo 20, na aa makaete syoo 30. Tũyũka tũineenanĩsya imwe inyivo, ethĩa imwe already nĩikuĩte ingĩ. Kwoou tũkaĩtialwa na syĩndũ ta itano kana thanthatũ. Tũineenea isu thanthatũ. Kĩmwe kwa kĩmwe, kĩmwe kwa kĩmwe, tũkaĩtĩkĩlana, tũsonge na mbee. Thank you. Talking of that, nĩwasya kana kwĩtha wĩ mediator wendaa ũkasome kũkwata mavalũa. Tenda kũmanya after yu wamina kũsoma na kũkwata mavalũa, nĩmwandĩkawa nĩ koti kana nĩ silikalĩ? Ve nzĩa ilĩ ũtonya kwĩkala wĩ mediator. Nũtonya kwĩtha wĩ court accredited mediator, na ũtonya kwambĩĩa practice yaku ta mediator. O tondũ mawakili methaa na maovisi moo, makosaa makoani. Na katika mediation, nenda tũmanye kana nĩ katika, hii entrenched katika katiba ka Kenya ka 2010, chapter 1, section 156, yĩtawa alternative dispute resolutions. Kwoou ve mĩthemba kadhaa ya dispute resolution. Ũmwe nĩ mediation. Ũla ũngĩ nĩ arbitration. Na ve nzĩa ingĩ andũ matonya kwĩtũngĩanĩa. Nĩo makemanthĩa ũsũngĩo wa thĩna woo. Kwoou mediation nĩ nzĩa ya andũ metũngĩanĩe, tũneenanĩsye thĩna witũ tũũmanye, na tũimanthĩa ũsũngĩo wa thĩna witũ. tũtasukumĩtwe nĩ mĩao ya koti. Naitũ tũikathi ũtee wa mĩao, tũikatũle mĩao katika kwĩka kĩu. Ĩĩ. Nĩwanzũngĩa. Wĩweta nasũngĩa. Ĩwe ndũnea nĩwanzavie. Nĩenda ũmanya kana nĩmwĩthaa mwĩandĩkĩtwe nĩ koti kana nĩ silikalĩ? Koti ndĩandĩkaa mediators. Lakini yaũnenge ĩkoani, wa deal nayo yo, yu nĩ assignment ũnengiwe nĩ koti. Wamina, ve kĩla maĩlĩte kũĩva. Watũnge report ya ĩkoani yĩĩ nĩyathela within a given period. Minimum 60 days, maximum 70 days. Kwoou within wanewa ĩkoani ũmũnthĩ, within 60 to 7 days, waĩle ũminĩte watũnga report. Andũ aa nĩmew'anie kana mainew'ana. Na ve kĩla koti yĩvaa for every matter that you have resolved. Okay. Or handled. Thank you. Ti lazima syonthe wando andũ maketĩkĩlana. Amwe no maemanawa. Ũkethĩa ve amwe makasya nyie ndithi mediation na mwĩkata. Wamina ũnenganwe mooka mediation. So long as nĩma-attendie mediation process, mekala nthĩ wamaelesya what is mediation, mausũsya attendance sheet, meweka syĩndũ ila syonthe syĩkawa, record ĩsu wanengane kotinĩ, ona syaĩ wathũkũmie. Okay. Nĩmaeleanile? Aiee. Waona onthe mayaeleanwa, nĩwaĩle ũĩvwa kĩla waĩle kũĩvwa. Wĩthaa ũtethya wĩa wa koti. Ndwĩ mũandĩke nĩ koti, but you are just given an assignment, you complete the assignment, you are paid for that. Thank you, nĩnasũngĩĩka vau. Na yu twĩsonga na mbee, nĩvavikaa vandũ ve vandũ vavikawa ũketha koti nĩyaemwa nĩ ĩkoani, na maemwa nĩ ĩkoani matasya eka tũnengelelye mediator atũtetheesye. Nĩvavikawa vandũ kana nĩvethaa na kĩndũ kya mũthemba ta ũsu? Kana sya vai ĩkoani yaĩlĩte ũtw'ĩka koti nĩyaemiwa nĩ ĩkoani. Nĩkĩ? Nũndũ nĩyo legally established mechanism ya ũdeal na makoani ma mĩthemba yonthe. Na vai nzĩa mũndũ ũla waĩlĩte kumya ũtw'ĩo ũtw'ĩkaa nũemiwe, ekaa kumya ũtw'ĩo na ĩlea kwĩtĩkĩlwa nĩ ala maumĩiw'e. Kwoou ĩkoani, koti ndĩemawa nĩ ĩkoani. Ninyw'ĩ ala mũsitakanĩte, ala mũendie mbee wa mediator, mũleaa kwĩtĩkĩlana na kĩla mwona, mũleanaa na kĩla mweetĩkĩlana. Mimi katika mediation, no tũneenaanie katika syĩndũ syĩ thanthatũ, tũkoka ĩtĩkĩlana ina vakatiala ilĩ, kana tũketĩkĩlana itano vakatiala kĩĩ kĩmwe. Yu kĩĩ ii twa solve syĩ thanthatũ vatiala kĩmwe kana ilĩ. Yu kĩĩ kĩmwe ĩkyo tũtũngaa kotinĩ. Koti yu ĩkau ĩkamine kĩmĩao. Lakini vaa nũtwĩkalanile ũndũ tũsyaanĩw'e, kana twĩkalanasya kũya kĩsionĩ, kana twĩkalanasya wĩanĩ, kana businessinĩ. Yu kĩu twĩtĩkĩlanile kĩitw'ĩkaa nĩ kĩthũku. Ka point kaa katendekalwa ke koka, nĩko katwaawa kotinĩ. Koti ĩkasisya yu kũatĩanĩa na mĩao. Kwoou koti ndĩemawa nĩ wĩa wayo. Okay, thank you so much. Nĩwatũelesya nesa, by the way, ndiĩsĩ nĩwatũelesya nesa kabisa. Thank you. Ĩkũlyo ĩla next, twenda ũmanya kana inyuĩ ta mediators, nĩmwĩthaa mwĩĩtwe kana mũvangĩĩwe mwĩthi kĩsio kĩna kana mũthũkũmaa the whole country, ũketha yu ta yu wĩ kũu Makueni, na wĩkala ũkatũmwa Kitui, ũkatũmwa Ũmasainĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu, kana nakũu Nyahururu, kauntinĩ ingĩ syĩ kĩvathũkany'o. Ĩkũlyo ĩseo. Mediator nĩwe ũkyusĩaa vala ũkwenda ũthũkũmĩle kĩsio. Nũndũ one, koti nĩũnengaa just a stipend. Tũvesa twa ũkwĩkalĩlya, ũla ũkũthũkũma mũthenya ũsu nũnathũkũmaa. Tũiũtonyethya kũthi mĩlĩmanĩ mavinda atatũ kana ana, umĩte Makueni, ũyĩka ngarama ila syĩkw'o. O na ũithi na ngalĩ yaku mwene, ndwenda mĩlĩmanĩ kelĩ nũndũ ĩkoani yĩmwe mbesa syĩthaa syathelile. Kwoou ũnengawa kendũ ka token, kendũ kanini. Ĩĩ. Thank you so much. Nĩkwĩthĩwa na private mediators? Ĩĩ, syĩkw'o. Kũlingana na 2022 August, ve act ĩla yavĩtũkĩthisye mediation, weethĩa yu no na nĩyĩtĩkĩlawa koti. Andũ makathi kwa mediator, provided kĩla mediator, nũndũ wĩsĩ syĩndũ ila syĩ criminal, ndedeal nasyo. Mũkaneenanĩsya kĩu, kwa ngelekany'o, nĩnengane kĩndũ kĩmwe kĩtaĩtwa katika mediation. Dhuluma za kijinsia, kana kũthĩnany'a kwa mĩvaĩ, nĩkwĩtha ũya nĩ mũndũũme kana ũya nĩ mũndũ mũka. Kĩu ti kya wete mediation. Nĩkĩ? Ũtonya ĩthĩa katika kũemanwa kwoo ve ũmwe either waũmĩiw'e, atũlwa kw'oko kana kũũ, Kana atemwa amesya kĩtau ĩlanga yenewe, this is an issue ya criminal. Lakini maũndũ ala me ma andũ elĩ na isyo, nĩmo tũtonya ũete katika mediation. That is, those are civil matters mostly. Ĩĩ. Na koti ĩkesa ona ũndũ mũna waĩlĩte ũtũngwa katika mediation, ve area makũnie ĩla ya mĩao yathelaa, lakini nĩmenda ũrifaa ũndũ ũũ kwa mediation. Kwa ngelekany'o, andũ no maemanwe kũya mũsyĩ. Mũsyĩ wĩ asyai, wĩ syana, na wĩ atumĩa na iveti. Makaemanĩwa vu na ũmwe ayovwa. Kyovo nĩwamina. Lakini nĩũthama mũsyĩ kwake. Amina kyovo akasyoka va? Kwake. Aithi kwĩkwata. Ethĩwa kĩveti kĩu kyo kĩthĩa ũla mũtumĩa ovo. Ethĩwa nĩ mũtumĩa nde kwĩthĩa mũka, kana ethĩwa kana kaikwĩthĩa asyai ovo. Ve vata wa follow up. Na maũndũ maaĩla kĩmĩao. No vaĩlĩte ũvikwa vandũ ũkethĩa, just nũndũ kĩ kĩinamba kwĩkwa kĩmĩao. Wĩthĩe mũndũ ayuma, ĩla astakĩtwe kana ovetwe nũndũ wa kwĩtha maemanĩtwe kĩmũsyĩ. Ve o vata, na nĩ woni wakwa. Andũ aa matanasyokeanĩa, mũndũ ũla waendie kyovonĩ ona woo nũthatĩte. Yes. Nake ũla watiiwe, no nĩũkũlya, ethĩwa ngany'a wĩũka vaa vakekalwa ata? Nĩkũkaka mbũa. Ve vata wa ngavu ĩsu ĩbrinjiwe. Ve vandũ ve mwanya ũtiĩtwe, waĩle ũkwatany'a. Wĩthĩe mũndũ ũya waendie kyovonĩ, amina kyovo, ethĩwa nĩ kũsyoka mũsyĩ, akethĩa andũ make mamweteele, mene ena change. Na kĩĩ ngakũlw'a nasye kyaĩle kwĩkwa mbee wa ũũya wĩ kyovonĩ kyeũ, kyo atanalĩkw'a ĩ koti. Atewa kyovo kyaku kyathela. Maybe a week or 2 weeks or even a month. Mũndũ ũsu nĩwaĩle kwĩtwa na andũ make makaneene, makamba kwĩtĩkĩlana. Nyie nĩnavĩndũkie. Naku naũtiie, watumie nĩenda kyovonĩ, naku wavĩndũkie nũmbĩtĩkĩla. Tũikasyoke ĩngĩ ĩla vicious circle ya mathĩna na mathĩna. Yes. Thank you so much. Asante sana, nĩ vau twavika. Na mwĩthukĩĩsya ũkethĩwa wĩ na ĩkũlyo yu saanĩ ĩsu ndatĩka ĩsu ya 42, nĩkũũnenga mwanya nĩ kana wĩthĩe nĩwakũlya mediator ĩkũlyo wĩthĩaa wĩ nayo, ũtũĩte wĩ o nayo, na maũndũ matitha me sawasawa kabisa. Namba yakwa ya simũ nĩ 0722969969, 0722969969 nĩyo namba yakwa ya simũ. Ethĩwa wĩ na any ĩkũlyo ũkwenda kũmanyĩthw'a kana kũsũngĩwa vaa mĩtambonĩ, yu no nĩvingũa namba sya simũ tũtaendee. Tene FM, hello. Hello? Amba mboesya redio tafadhali. Okay. Kĩvĩndĩ ti kĩseo. Nĩtawa Boniface Jambo. Kuma vaa Mombasa. Arbitration no nduma na mediation. Okay, asante sana. Alafu no deal na land succession matters. Whereby the parents died, eh? Tyo ngwenda vano. Sawa sawa, thank you. Aya, nĩkwati nĩwew'a makũlyo make. Makũlyo make nĩ elĩ. Eka nĩmine kũsũngĩa yĩ wamine ya succession matters, na mũno maũndũ ma land. The answer is yes. Maũndũ ma land nĩ succession. Succession nĩ allowed. Nũndũ no wona asya andũ masitakanaa nũndũ wa mali ya asyai matiĩwe. Kwĩsa ĩthĩa ngusanĩsyo sya inya na ĩthe, kana o asyai na ana-a-inya. Ĩsu succession. Nĩtwaĩle ũmĩnĩkalĩla nthĩ tũkamĩneenea, tũkavikĩa vandũ. Ĩsu succession nĩ nzeo. Ĩĩ. Akũlya, ĩkũlyo ĩla ĩngĩ, nĩkĩ twĩkaa? Ĩkũlyo ĩla ĩngĩ akũlya ũvoo wa kana arbitration. Arbitration, yes. Arbitration na mediation nĩ syĩndũ ilĩ syĩ kĩvathũkany'o. Tondũ ve ũthũĩlonĩ wa syũa na umĩlonĩ wa syũa. Nĩkĩ? An arbitrator is a private judge. Atũmĩaa mĩao ĩla ĩtũmĩawa kotinĩ. Na ethukĩĩasya ĩkoani ta judge. Na aitw'a kwĩanana nũndũ nĩkwona nĩw'o waĩ waĩlĩte kũlingana na facts ila syailĩlwa mbee wake. Kana itumi ila syĩ mbee wake. Ũsu nĩ judge. Na no ũndũ ũmwe na majaji ala angĩ. Nasomete o kĩla kĩsometwe nĩ judge ũla ũnũũsila vaa kotinĩ wa serikali. Yes. Thank you so much. Nĩkwati nĩwasũngĩka. Mwonthe ũla wĩna ĩkũlyo naku ĩsaanĩ nĩ yenu. Ndĩminũkĩlye na makũlyo makwa. Ene FM, hello? Hello? Wainda ata? Nesa mũno. Pole sana, ĩndĩ ũsu tũikwĩw'ana kidogo, ndiĩsĩ nĩ kameme ke ĩũlũ kana nĩ kyaũ. 0722969969. Simũ syaku nĩsyo nĩ kana wĩthe ethĩwa wĩna any ĩkũlyo wenda kũkũlya vaa, nĩ kana wĩthe ĩndĩ nĩwasũngĩka na maũndũ matitha me sawa sawa kabisa. 0722969969. Ene FM, hello. Mami Malikia. Wai. Mwana ũcio ake nĩ wa Kĩlũngũ, nakwa nĩ mwene wa Salama Kĩmakio. Robert Yuva, simũ yaku yatilĩka ona ũtawetete kĩla ũkwendaa kũweta na ningĩ nĩ sawa sawa. 0722969969. Ene FM, hello. Hello. Ngolangĩle wasya wa radio tafadhali. Hello, wĩna We tafadhali mwĩthukĩĩsya, ndũkenda ũtwananga matũmwa. Tafadhali kabisa. Etha nũkũna simũ, ĩkĩĩthya kana wasya waku wa radio wĩ very low kana ũvosye ĩ letio nĩ kana wĩtha naitũ nĩtwethĩwa na mũuo twĩthũkũme. Ene FM, hello. Hello. Wai. Pole sana. Ĩkĩ credit simũnĩ mwanenyu. 0722969969. Ĩkũlyo yonthe ũkwenda ũkũlya. Ene FM, hello. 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 Nĩngũkwĩw'a wa mũkata. Nesa. Ndio kũkũlya. Ũcio mũkaa kĩsamba kana? We, sawa sawa. 0722969969. Ene FM, hello. Hello? Hello? Thank you. Kai twĩkalange masaa maingĩ, etha nwĩsĩ ndwĩ na ĩkũlyo ndũkakũne simũ na vaiaja kũkũna simũ ya likendi ndũvosya. Ene FM, hello. Pole sana, 0722969969 nĩyo namba yakwa ya simũ. Ene FM, hello. Hello. Ati ndata. Nesa mũno. Nĩ na Catherine. Catherine. Kuma Tala. Ĩkangũlilye kana nĩmathithĩaa na ũvoo wa syana. Asante sana. Thank you, asante sana Catherine. Katose tuisye kana vena ĩkũlyo yĩngĩ. Isimũ nĩsyo mbingĩ ũketha nĩsyo collide na ningĩ nĩikwate maũndũ mesa. Asante FM, hello. Hello? Wakũnĩa simũ songa vaasa na kameme kau kana ũvosye radio nĩ kana wĩthe nĩtwĩw'ana. Ene FM, hello? Hello? Hello. Tũsongee yu mwĩ nĩ kana wĩthe no tũkwosa ii simũ ndatĩka syatwĩtĩkĩlya. Ĩĩ, nakũlw'a kana nĩtwĩthĩaa na makwani ma syana. Nĩenda nĩeleweke makwani ma syana nĩ, ndana specify, lakini nĩenda kwasya makwani ma syana me mĩthemba. Kwa ngelekany'o, ve ĩkwani ya syana kana ke kaũmĩsye, na ĩsu nĩ criminal. Ona ethĩwa kaũmĩtw'e nĩ inyia kana ĩthe, kana mũndũ wa mũsyĩ. Kwoou ethĩwa nĩ ĩkwani yĩ kũ involve kana, maybe kĩla ndonya ũsũngĩa nĩ kwasya makwani me kũ involve child maintenance. Asyai aa nĩmo mekĩte ũtaanĩsya, lakini syana syĩ vo na nĩ nzeo syĩ in good health. Kyu nĩtũandoea katika mediation. Lakini ti kana kaũmĩsye, kana kana kavenetwe haki syako. Yeah. Okay, thank you so much. Ene FM, hello. Hello. Ngũlilye mediator atũnenge namba yake. Sawa sawa. Thank you. Aha, ti kũkũlya kũu nĩ request na ningĩ nũkwĩtha nde kũu etha na ũwendi na maũndũ matitha me sawa sawa kabisa. 0722969969. Ene FM, hello. Mami Malikia. Mambĩtaa Robert wa Yuma, noneka Salama Kĩmatio. Nĩenda kũlya mediator ĩ. Mbee ũsu wake nĩ wĩa mũseo ũkwatany'a both parties kũla kwĩna mathĩna. Lakini mũkũlya, how can one become a mediator? Ena legal knowledge. I don't know if you can mediate ata ena legal knowledge. I want to know from him. Okay. Yeah. Ande sana nũkwĩthĩwa wĩsũngĩka ĩndĩ ĩkũlyo ĩsu na maũndũ matitha me sawa sawa. Ndĩkani ya 50 na ningĩ tũkĩte kũmina. Kwoou etha wĩ na any ĩkũlyo, ĩnengelelyo ndatĩka 2, ngakwata o simũ ilĩ sya mũthya kana ĩmwe. Kwĩthĩwa isimũ nĩ mbingĩ syo. Na wakũna simũ tafadhali ndũkanange masaa, nĩ kana wĩthe kĩla mũndũ no wasũngĩke. Ene FM, hello. Nĩ Catherine ĩngĩ nĩnasyoka nũndũ wa ĩkũlyo ũndũ neew'aa mediator aweta. Ĩĩ, nĩkũlasya ũvoo wa syana syĩ raping. Ĩĩ, ũndũ kana nĩmatheeawa. Okay. Asante sana. Thank you. Simu wa mũthya, simu wa mũthya kabisa. Nĩ kana wĩthe ndĩ, nĩtwaminũkĩlya na maũndũ matitha me sawa sawa kabisa. 072 969 969. Ene FM, hello. Malikia. Wai. Nĩkwatya mwatinda nesa na mwĩasya ũkĩtamboni ũsyĩtwa Meshack. Ĩkũlyo yakwa nenda ũmũkũlya, no atonye makũlyo ala masilaa, nĩmasilaa andũ matwaanĩte, kana andũ mevanasya, na maemana na weethĩa mo matisaa ũkwatĩanĩa. Ve ũndũ matonya ĩkwa makakwatĩanĩa, ũkethĩa no meũkethany'a, no meũneena. Syĩndũ syovosi. Asante sana. Thank you. Nũkwĩtha ndũsũngĩka Meshack ĩkũlyo yaku. Tũsyoke kwaku. Nĩ kana wĩthe nĩtwaminũkĩlĩlya makũlyo wamew'a. Eka nambĩĩe na ĩkũlyo yĩĩ ya syana, na mũno mũno atũmĩa the word rape. Yes. Rape nĩ mũndũ already violated. Na nasya ĩkwani, that is a case with a criminal element. Hiyo ni mambo ya polisi na koti. Na ate mediator o nĩ kwenda kwĩyananga kana kwĩyananga syĩtwa yake. Vai mediator wĩtĩkĩle ĩkwani ya mũthemba ũsu. Ĩkwani ya mũndũ mũũmĩsye na kana ke raped nĩ ĩkaũmĩsya. Ĩthi kwa polisi, na ĩthi kotini. Yes. Okay. Thank you. Tũende ũndũnĩ ũla ũngĩ. Wew'a mũndũũme wakũlw'a ũvoo wa aemanĩtwe na kĩveti. No mũando ĩkwani ya mũthemba ta ũsu, mũkamatũngĩanĩa. Yĩu yĩ laisi angĩ nĩ no tũando. Nũndũ vai mũndũ mũũmĩsye. Nĩ kũemana. Ona ũndũ ũmwe na andũ maemanĩiwe mathũkũmaa wĩa kambunĩnĩ ũmwe. Na mayaavuta. Taĩle ũmatũngĩanĩa nĩ kenda wĩa ũendee kambuni ndĩkakwate wasyo. Namo ĩla mũtumĩa na mũka mateũkwatĩana na me vaa katĩ katĩ ve syana. Syana ti wasyo ũla mũnini, sikwataa wasyo ũla mũnene. Nĩw'o. Na tũyendeaa kana ũseo ĩvinda yonthe. Na kwa ngũĩkĩĩa kana ve mũsyai ũsyaa kana ke thĩna evo. Nĩw'o. Kwoou ndiona kyu nĩ kĩndũ tũtonya kwĩka tũkaneenanĩsya. Na vavika vandũ, nĩtũinvolvia family counselors. Nũndũ nĩtonya isya tũkethĩa yu kĩla meũneenanĩsya, it has some psychological issues. We also bring in psychological counselors in. And we have so many psychological counselors who are also mediators. Nĩ kwoou, ona ĩkwani ngaete ũnoithya ndi psychological counselor. Nĩũmanya naĩle yĩ yenda psychological counseling, twa vau mũvĩanĩ ũsu. Thank you so much. Ĩkũlyo ya mũthya nĩwayĩw'a, ũtonya ũtw'ĩka ata mediator? Ĩkũlyo ya ũtw'ĩka mediator nasya nyie professionally naĩ mwalimũ. Na nĩw'o mwalimũ w'o naendie ũsomea mediation. Kwoou anybody in any field, ona ndakĩtalĩ, ona mũtangasi taku, akenda ũtw'ĩka mediator, nĩũsoma. Nũndũ o vaa wĩanĩ ũthũkũmaa no voke kĩtumi kĩtuma mũneenany'a kĩathũkũmi. Nĩw'o. Mwĩtũmĩa mediation process, mwĩtũngĩanĩa wĩa yaĩla. Akũlya mũndũ atw'ĩkaa mediator ata. We have so many training institutions sya mediation. Na mũndũ nĩwe applyaa na yĩyĩvĩa fees, you become a certified professional mediator. Na ve o minimum qualification. Ĩla ndwaĩle either wĩ below O level education. Ĩndĩ wĩ ũla ngũ no wambate diploma, degree, kũivika PhD, tũiũlea. Ona wĩthe no wĩthe wĩ professional. We have engineers, nũndũ twĩsaa ona makwani ma engineering. Maendete mediation. Mũndũ wakie nyũmba ya ngolova, nũndũ wa kĩtumi kĩmwe kana kĩngĩ. Mwene wĩa na mavundi, methĩa ve kĩtumi kyaendie naĩ. Nĩkyo maĩle ũtũngĩanĩwa. Nũndũ ndiona mũndũ akĩte nyũmba ĩkavika ngolova ya kana, na ĩtialĩte ngolova ya katano ĩthele. Ũsu w'onthe waĩle ũũngama. There are so many parties involved here. We have electrical engineers, we have civil engineers, we have masons, we have plumbers. Na andũ asu onthe ũkaũngamw'a nũndũ wa ĩkosa ya mũndũ ũmwe yĩminie andũ aa onthe makwate wasyo. So there is need. Kwoou mediation, any field, you can become a mediator from any field. Provided you train in the right institution, you get certification, na ũyĩtw'ĩka member wa an registered professional body. Nĩndyakwĩa nĩ member wa Institute of Chartered Professional Mediators and Reconciliators. Yeah. Okay, thank you so much nũndũ wa kũvika. Ĩkũlyo yakwa ya mũthya no kwenda kũmanya tu, etha nĩmwavikie vandũ mwatetana na ĩkoani yaema. Mwĩkaa ata next? We ta wĩ mediator nĩwatate ĩkoani vyũ wona nĩvavika mwiso, lakini mũinetĩkĩlana na wona yu vati ũsũngĩo ũngĩ ũtonya ũkwata. What do you do? I advise these people to go the legal way. Yeah, twĩ kotinĩ yu. Koti nĩtũsũvĩaa, na nĩsũvĩaa malĩ ya mwene nthĩ. Na koti nĩ institution establishiwe constitutionally. Kwoou nĩtonya ũsisya ĩkatũmĩa mwĩao. Na syĩ katika koti vethaa ve mũsindi na ũla ũsindiwe. Lakini katika mediation, we are all winners. Yes. Okay. Maũndũ mokĩte nesa kabisa, tũsongete nesa. Thank you so much nũndũ wa kũvika na kũneenania naitũ na kũtũmana naitũ. Nĩona ũmwĩthukĩĩsye kwenda simũ mũno kabisa, na nũndũ wa masa, tũtĩ tũendeea mbĩkĩa vu. Nĩkwatya o next time nĩtũkwata o mwanya wa kũkũka ũngĩ kũneena naitũ vaa mĩtambonĩ ya NFM. Ndeto syaku sya mũthya twĩmina. Ndeto syakwa sya mũthya kwa Akamba onthe ala mambĩthukĩĩsye. Tũtũmĩe mediation nĩ kenda tũikatiwe na woo mwingĩ ĩtina wa ũtwi ũla wauma. Nũndũ twĩ katika mediation, kĩla mũndũ nũsarendaa kĩndũ nĩ kenda ũla ũngĩ nake again. Mwĩ elĩ kana mwĩ atatũ parties, ũmwe akalekya kĩndũ, nĩkwĩw'a akwatĩlĩle atalekya, nĩ kenda ũya nake alekye kĩngĩ mũke katika middle ground. Na nĩ nzeo, nũndũ mavinda maingĩ restore the previous relationship. Ũndũ mwatũaa mbeenĩ mũtambĩte ũemanwa, nĩw'o tũtũngĩaa, ũkethĩa, okay. Ũkona andũ matakethanasya na syana sya ĩthe ũmwe na inyia ũmwe, ũkona makethany'a, ũkona maĩa. Nĩnonete mũndũ aikethany'a na mwana-a-inyia, kana mũndũ aikethany'a na mwĩĩtu-a-inyia, mena myaka 10 matakethany'a. Makasyoka masya, mediator watwĩka nesa. Kĩla kĩvo nao nĩnendaa kwasya ta mediator, twamina kĩla tũũmediatia, wĩtha wĩ ũseo ũmaintain that independence ta mediator. Nũndũ ũkaĩsyoka ũendeea na ũkwatangana na andũ asu, nĩkwĩsa ũtw'ĩka mũndũ wĩna interested party katika mediation. Wamina mediation, kĩu kĩthelele va? Vau. Ndikese ĩtha nĩ na interested, nĩ interested party. Kĩndũ kĩngĩ ta mediator naĩle mwĩthaa nĩ careful, nĩ kana ve mũndũ wasya aumĩte Salama, nakwa nasya nzyaĩtwe Kĩlũngũ. Lakini ndyathamie Kĩlũngũ, nĩ na myaka 40 na kĩndũ nathama Kĩlũngũ. Kwoou nditonya ĩtha nde na influence kũla nasyaiwe, lakini na influence yu kũla nĩtũaa. Yes. Kwoou no ndonya, no nĩetewe issue yĩu nĩ kuma vala na kũla nĩsyaĩtwe. Lakini wĩthĩa ala me na issue ona ndimesĩ na maimbĩsĩ. Kwoou nũndũ maimbĩsĩ, ona maimbĩsĩ ũthyũ wakwa, na meeka kwĩw'a syĩtwa, akaasya ũmwĩta ngũka ũmwĩkĩa wendeesyo. Ũsũngĩo nĩ aiee. Ve guidelines na rules nĩ sya kũsũvĩa ũndũ ũũ, ndikese ũlika nakwa matatwanĩ, yes, kana nĩlike mathĩnanĩ. Mathĩnanĩ. Nĩnaĩle kwĩsũvĩa nyie ta mũndũ. Na ndisũvĩa parties ila ngũmediate nasyo. Ũmwe ndakese kũkĩla asye, no nĩnamwokĩie namũtamba ũneena kando. Ũkesa wetewe kĩndũ kĩmwe, nĩwĩthĩawa kwa bahati mũlandi we mediator, ndũkaũmbona kando. Nũndũ ona wambona kando, ninyie nĩnenganae mwanya, nĩnonekaa kando katika mediation process. Ve mwanya, andũ elĩ mekũemanwa, ũmwe akethukĩĩsya ngethĩa vaa ve mũndũ ũtekwenda kumbũka vyũ. Andũ amwe nĩenda ũthi wĩtawa caucus professionally. I want a caucus. We ũkĩla, ĩkala vaa rumunĩ ya. Naku tiwa vaa rumunĩ. Ndavye kĩla ũngwona wenda ũndavye ũtekwenda ũneena ũyayĩw'a. Aindavya. Nake ũsu auma, naku ndũkaumaala. Enda rumunĩ ya, nake ayũka. Na kĩla natavw'a in a caucus, I don't make it known to the other party. Ndaũtũngĩlĩĩla kau. Katika caucus, kĩla neew'a, wambĩa ve ũndũ ngwenda tũneene nĩ naku. Andũ ala angĩ matevo, kyu nĩ kyakwa naku twĩ meana, na kĩmeo nĩkĩtĩkĩlye. Na nĩkĩtonya ũtuma tũkwata ũsũngĩo, kana kĩkatuma tũkwata ũsũngĩo wa ndeto isyoke kotinĩ. Nũndũ nĩtonya ĩtha ve vandũ mũtekwenda kumbũkanĩa na ũmwe ayasya, we nĩwĩsĩ kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ nĩkyeekĩkie. Ndĩthukĩĩsya ndĩthĩa kyu kyawetwa kyeekĩkie. Nĩ kya w'o yĩĩ. Wĩ na ũshahidi wa kwĩana yĩĩ, kĩu kyaĩle ũtwawa kotinĩ. Nĩ nyie ndi decide. ndeto ii syaĩle ũthi kotinĩ. Nũndũ vaa ve mũndũ watũlile mĩao na ngũlũ. Nũndũ nyie ndi wa ũsila makoani mena criminal elements. Kwoou ti ũndũ twaĩle kwĩtha twĩsene ngalĩko ĩsu. Nditw'ĩka mediator, yes, nĩ mediator. Lakini nakwa, I'm covered by professionalism. Ndikete ũtũla mĩao, ndikathi ũtee na mĩao ya mediation. Thank you so much.